Wisnu atau Wisnu. Wisnu dari Korea. Dari Korea dia. FKV. Apa dia? Korea Cina. Jadi di Otoritas ini loh. tiba-tiba bisa kan Pak? Atau siapa? Bukan otot satu. Masalahnya kalau itu ngecekinnya harus kan saya cari deh di database ada nggak ya status terminal itu. Jadi di Excel kita bisa visualisasiin gitu loh Pak, terminal mana yang terakhir last ininya nggak cari Satu gitu ya. jadi si OII bisa langsung ke sini itu. Bikinnya sih harus semua keterangan. Ternyata jadi ROG nih. Oke. Lagu Asusnya. Kayak ini HP bapak-bapak kencengnya. Fury. Cokan nanya mulu udah pusing saya. Ini punya PNP ya? Iya. No problem. Atau yang mana aku juga lupa. Maksudnya Saya yang free cuma main game. Free. Potongan-potongan plastik di bawah. nah, ini dia nih. Kadang ya perlu letak. Sebentar. Konten VW-nya miring ya? Lah, kok nggak ada? Nggak ada. Kita rencananya upgrade apa? Nambah kemarin. Ganti. Ganti kan? Ganti yang 8 nih. Iya yang 8 nih. Iya bener berarti ini. Emang ada onboardnya ada? Onboardnya ada. Ada. Oh. Ini kok miring? Nggak enak banget ya? Iya. Desainnya kayaknya kok. Iya bener kan ini ya? Iya. Sodi. Saya bersihin dulu nih. Kan cepat dulu. Namanya mana tuh Pak? Skripnya panjang banget. Kalau miring nggak repot emang. Ya satu-satu sama. Tadi udah dimatiin kan? Apa? Udah? Oh bisa Pak. Mana ada? Kenapa? Ini lihat apa? Mau setan di mana ya Pak? Tadi kayak mau coba. Kalau kayak gitu kayaknya gue bisa beli ya. Oh ini mending iya. Iya, Coba aja dia nggak tahu. Jenis datanya masih kosong. Soalnya tadi Ini apa fotonya? Di master kosong. oh salah. Packing Dia list udah bingung diisi. ngomong apa sih mas? Packing list udah diisi terus di situ kosong. Ini modelnya berapa? Ya udah. Kalau bisa kalau CGPT, tahu kan dari CGPT itu? Biasanya 24 Betul lagi. Namanya apa? kan sebelumnya boxnya nggak ada di situ kan bisa Pak. Tanya lah. Tapi masternya ada. Biasanya kalau masternya ada bisa. Kalau yang sekarang atau Udah jalan. Punya apa saya? Cocok jalan-jalan. Ini apa ya? Oh ada orinya. Bener. Alhamdulillah. Bisa nggak ya? Lama banget. Jalan Pak. Enggak. Jalan. Oh, nggak. Jalan aja. Oh udah nggak bisa. Udah masuk. Ya lupa ya tadi ya. Kenapa nggak dilihat dari segi aja ya.